Ich bin frei. Cheeks. Ooh, so yummy. I mean, wow. You're lucky I don't eat cats. It's so good to hear from you, Bella. It feels like we were just senior in college yesterday. A lot has changed. Bella. About 3 months ago, my parents died in a plane crash. Ooh, Things rest in have been peace. pretty rough, especially on my sister. She sneaks out all the time and I never know what she's up to. MLT. Hey, Mr. Dankeschön, Blaze, wie war Stream? MLT, ey, Janis, bist du Gamescom dabei? Bist du nächste Woche Gamescom dabei? Bist du Gamescom dabei? Lass mir einen Shoutout machen. Chat folgt MLT, you know? Die Ostereierinseln, W-Man, wann ist so? Shit. We have been looking after Wir our gucken parents' gerade house. auf Englisch, wie soll ich sagen, hilf mir auf Englisch, das ist ein bisschen Brainword. Einfach zugucken. Wo sieht die so AI aus? Ich weiß nicht. Sie sieht wirklich so einfach so AI-generated. Ey, für solche Momente brauche ich Mod. Chill. Kann das Video jetzt, Seriski? Oh, Pierre, you wanna come out here? Bro, was schickst du da für ganz viele Links? Ich, Julian, habe in dem Garten meines Opas einen monströsen Fledderfladen hinterlassen, sodass sein Haus leider nicht mehr bewohnbar ist. Sorry, Opa. Ho, hamukithu geyekshivong. We are trying to get it sold at the moment. So hey, if you are in the market, let me know. Bro, Chat, keine TikToks mehr, Chat. Ich gucke jetzt YouTube-Video. That's that. Well, that's really it. I hope you are doing well and I cannot wait to see you. Hey, where are you going? Nowhere. Trey, I saw that we are going to go through the paperwork. I gotta Pierre, you wanna run. come out here? I'll be back. Glänzend, Albert, danke schön, Falski. Danke, Falski. Was machst du jetzt? Was ist das für ein Video? Hot Asian Lady Eats Dog. Das ist so ein Tomorrow's Teaching, die bringen dir irgendwie Sachen bei mäßig. Ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Du musst einfach gucken und dann checkst du. Hi. Hi, I'm Tran. I'm the dog sitter. Oh, please come in. Thank you. Ist das die Thank Hot you Asian for Lady, I coming. guess? Alex, Yo, Pierre, I gotta propose to my girlfriend tomorrow. ey, soll ich eine Präsentation machen? Bro, ich brauche jetzt zurzeit keine Mods. Aber kannst gerne eine Präsentation machen, so. Aber ich brauche zurzeit keine Mods. Wie wirst du reagieren, wenn ich dir mein D schicke aus dem Nichts, Bro? Ich werde dich blockieren. Yo, Überall. Pierre, you wanna come out here? At such short notice, I gotta fly all the way Was to erwartest du von mir? Florida for a custom-made engagement ring. I don't trust it to be shipped, so Das, kann, gonna go das könnte tomorrow. eine krasse Challenge sein. Das ist ein Bild. Im Go-Link von Snitchies. Go and get it. So thank you for coming. Oh, it's no Yo, worries at Pierre, all. you wanna Prince, come out here? Prince ist so, du sagst mir volles Yes. Ja. I'm just glad I could help. Well, here she is. Ooh, so yummy. I mean, Ich muss aufhören mit Yummy sagen. What the fuck? wow, so cute. This is Ginger. So if you can take her on a walk in an hour or two later on at night. Und was der bunte war? Ich weiß es nicht. Food is over there in the cabinet. Treats are over there in that cabinet. Oh, wait, I actually brought some treats for her. You're so awesome. You're so awesome. I love you. So let me say bye to my baby. Okay. You be good for Trin, okay? Daddy will be back tomorrow, okay? Easy, mach gleich Wings aus Bye, hier. baby. Okay, so you guys 22 Enjoy the schon evening. gesagt, steh auf Don't E-Mail, worry nur about 1 her. Mathe, E-Mail, She's in nur great 1 hands. Mathe, E-Mail, nur Alright, 1 thank Mathe, you. E-Mail, nur Bye 1 bye. Mathe, E-Mail, nur 1 Mathe. Was passiert jetzt? Ihhh.
sie wird horny von Dog. Oh, Ginger, you look so cute. Oh mein Gott! Yo, Pierre, you wanna come out here? Chat, das ist alles fake, das ist nicht echt. Mein Gott. Eat dogs. We eat dogs. Guck, das ist Reis. Das ist, We can eat dogs. We eat dogs. Ginger. die hat aus Ginger eine Suppe gemacht. Oh, Hilfe! Ginger schmeckt bestimmt nicht mal so gut. Oh, Ginger, man. What the hell, bro? She. Außer Ginger Pho gemacht. Ich weiß nicht, was sie aus ihr gemacht hat. Ob sie Pho, ob sie Chiano. Nee, no, nee. Die Babybilder. Irgendwas gemacht, Digga. Nachtisch? Hey, Trent. Magst du nicht so? Bro, was schickt ihr alle für Imgo-Links? Was ist das? Hä? Ist der dumm? Was ist das für ein... Wer ist das? You have a cat? Oh, I totally forgot to mention that. That's just Felix. He won't bother anybody. Just leave him in his room. He has a litter box and food in my room. Just let him go. Okay. How's my baby girl? Oh, she's great. Sie war lecker. I'm about to take her for a walk. You're amazing. Please call me if you need anything, all right? All right, bye. You're lucky I don't eat cats. It's tradition to my culture that you'll be sacrificed to the gods. Hä? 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 Hey, Hast eine ganze Kollektion bekommen, Bro. Ich hab einen Scheiß bekommen, ich hab nix bekommen, Bro. Nur die ersten 3 haben bekommen, Joel und seine 2 Kollegen. Ich hab diese Hose, ich hab so eine Shorts bekommen, hab nix bekommen. Hi, babe. Do you think you can do me a favor, please? Yeah, what's up? Well, I was on this dog Von app, wem Shorts? Von Joels Kollegen. hired this woman. Bro, ich klick keine Non-Subs Links mehr an, Chat. Wenn ihr wollt, dass ihr Link habt, subt ab. Easy. And I'm on my way to the business convention. But when I called her, she seemed a little suspicious. And I'm wondering if you can just, like, check on her. Wer for me, so kurz please? wie mir? Yeah, Ja, of course. I will da go will right ich's. now. Oh, thank you, babe. I love you. Love you too. Bye-bye. War das deine Freundin? Okay. Sie eatet Dog, ich halte Pussy. We different. CMSH0 Teshi sagt, sie eatet Dog, ich eate Pussy. Cooles Gesicht, cooles Gesicht, cooles Gesicht, cooles Hello. Gesicht. Die Freundin soll jetzt nach zu Hause checken, so, was da los ist. Die leben nicht zusammen. Ah, vielleicht, ja. Vielleicht kann sie das noch kurz noch, ich weiß nicht, ja. What's that? Oder? Keine Ahnung. You will die, cat. I can even eat you. You are a disgrace No. to this world. Let Satan take you. Ey, was haben die immer mit dieser Brücke? Diese Brücke ist
Immer diese Brücke, Digga. Mein Gott, letztes Mal auch. Betty! Ellie? Betty sieht echt so aus, ey. Hä? Ich dachte, er spricht jetzt. Crasher, den. So you mean to tell me you eat dogs to cope with the loss of your parents? Okay. Officer, why haven't you arrested her? Oh, she will be arrested. It's just mandatory I ask her a few more things. One of which that was the last one. You have the right to remain silent. Anything you say, Wait. Can I talk to her real quick before you take her? I suppose. Officer, she killed my dogs. I know. I'm sorry. You must be in a lot of pain. Just goes to show you never can trust those dog-sitting apps. You'll always be my little sister, Chim. I love you. I will visit you. Ich hab einen ganzen Dog gemanscht. What the fuck? Bitte besuch sie nicht. I just can't believe it. Jerky. It's just some good jerky. It's just homemade. Where'd you find that jerky? Ain't my jerky. Okay, man? Are you okay? Yeah. So, gegessen. Oh, wait a minute. Officer. Oh my God. Oh. Officer. Oh. Officer Dad, Ginger Dad. Oh. Und der Schwarze hat ihn zuletzt berührt. Oh, er geht in den Knast. Oh. Oh. My. Oh. Letztens gesucht, wie es kostet, eine Babykatze zu kaufen, aber ich kaufe lieber eine PS5 für 5 Euro. Bro, frag von Freunden oder so, oder geh eBay und so. So Leute verschenken manchmal Babykatzen, wenn die gerade so Kind bekommen haben. Da kriegen die so voll viele, check so. Aber Bekannten oder so. Ja, hier! What's happening? He ate the poisonous tree. What? I'ma kill her, Allie. Oh, Caleb, I didn't mean to eat the dogs. Dogs. You don't know how I feel. The loss of my parents is too hard on me. Eating animals were the only way that I felt happy again. Wann endlich VIP bin ich nicht von Anfang bis Ende da? Ayeri. Bro, es hat nichts damit zu tun. Es gibt trotzdem Leute, die auch Ende bis Ende und deren sind sogar länger Follower als du, sind bis heute nicht VIP gängig. Es hat mit Zeit zu tun, wie ich mich fühle. Vielleicht irgendwann sage ich, ey, you know, VIP, Taishi, du musst chillen. Und je mehr du fragst, desto weniger mache ich dich. Weil dann fühle ich mich gezwungen, zu dir zu geben. Und dann ist nee. Als Mod, mein Lieber, ich brauche gerade keine Mobs. Ich brauche gerade keine Mods. Was soll uns das beibringen? Die Message kommt am Ende. Ich brauche gar keine Mods. Caleb, please understand. Oder dass man, wenn man psychische Probleme hat und so, wegen sowas, wegen Eltern und so, dass man Therapie besuchen soll. Also. But you ate my dog. You don't know how I feel, Caleb. You have to try to understand. Und? Das ist so random. Wieso? In fear that Caleb was going to kill Trin, Allie saved her sister and began to whip Caleb. For the next 6 months, Allie and Trin would make him a slave. Eventually, Allie and Trin both went to jail due to Caleb escaping during Christmas. Die haben 6 Monate einfach versklavt? Hey guys, it's Jessica from Tomorrow's Teachings. I hope you enjoyed that amazing video. We all live here together, so let's make this world a better place, one video at a time.
If you like what you saw, subscribe, share, like. New videos are out every Monday and Friday. Message. Let's spread awareness about these issues and live together in a better place.